pem nram no. Neb ob lub koob thaij tau zoo nram no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, hnub no peb tuaj ua si rau thaj chaw no. Kuv lub no zoo ntau. Khoom dub tshaj li thiab nruas. Tsis yog koj dub, hais lub maiv tsaus xwb. Em đang thử máy. Nej niam nej txiv txawj txawj yug nej, yug tau zoo zoo nkauj thiab txawj txawj hais lus. Ua tsaug na los. Ua tsaug. Tus tom no hu li cas no, cas nws tsis tig los tom no li? Koj tus ua kwv ne, thaj chaw ntawm nej no cov neeg tuaj ua si lawv tuaj lub li twg, lub sij hawm twg, txog lub sij hawm twg coob dua los? Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, hnub no peb tuaj ua si rau thaj chaw no. Thaj chaw no zoo nkauj tshaj plaws nyob rau Mos Kas Cais. Thiab hnub no coj ib tug tij laug tuaj, nws nyob puag Diam Npias tuaj ces hnub no peb coj nws tuaj ua si, tuaj thaij duab. Nws tias nws yuav tuaj ua peb txoj me nyuam no ib pliag, peb mam coj nej mus saib rau txhua thaj chaw thiab coj mus saib nrog nws tham, seb nws ho yog leej twg, nws ho hu li cas. Ntawm no yog tus tij laug nws tuaj hlub tuaj, ces ib pliag no ces yuav coj nws mus ua si. Ces nws tias nws yaj, ib txwm nej twb pom pom los. Nyob zoo na, nim no kuv coj nej mus tham seb nws ho hu li cas thiab, nws nyob rau qhov twg tuaj, kuv puas tau paub nws dua. Xin chào. Xin chào. Anh cho em. Nyob zoo na, teb chaws toj siab zoo nkauj kawg. Ua cas tsis mloog lus li ne? Thaij mas los. Cas tsis kam li. Thaij laij lauj. Ob tawm cas hnub no tsis mus li tiag na. Tsis mloog lus li. Ib ob peb thaij. Ua cas hnub no tsis mloog lus tiag na. Thaij mas. Thaij mas. Liaj tso, thaij tau. Ib ob peb. Thaij. Ua cas li os. Koj los hlau koj tuag. Tsis, ua, muab xov tooj tig pem, peb nyob sab nrad twb pom peb no zoo nkauj. No peb los txog ntawm cov tsev ces muaj ib co hluas nkauj ho nrog tuaj thaij duab ua si. Txog thaij li cas tau li cas lawm ntag. Mob mob qav lawm. No na, me nyuam nkauj, tij laug. Tej kuj tseem thaij duab na. Kuv lub no zoo ntau. Khoom dub tshaj li thiab nruas. Tsis yog koj dub, hais lub maiv tsaus xwb. Em đang thử máy. Koj trang điểm no kuv thaij lus koj. Kom koj mej tag kev tom nrau plooj plooj no na. Koj tseem thaij dab tsi os? Kuv tseem thaij tej niag liaj tej niag teb no na. Tuaj txog qhov no zoo si kawg. Puas zoo nkauj thiab? Zoo nyob kawg, tsis pom qab hais tau li lawm. Ua ib yam li mej ua, mej thaij thaij no na. Hlob, koj tsis los tus no mas xab ab kawg thiab. Nej nyob qhov twg tuaj? Peb nyob pem Puv Luag. Puv Luag los hauv lub zos no los nrug hauv deb lub zos no thiab? Nyob ze ze ua ke no xwb. Koj hu li cas no? Hu Vab no. Hu Vab no los? Xeem Hmoob tsi? Hmoob Yaj los? Nws cov Hmoob Yaj yeej zoo nkauj tiag yog. Hais mus tuaj txim yog cov muam kiag xwb. Leej txhij tuaj pem no mas. Es koj puas tseem kawm ntawv os? Koj tseem kawm los? Muaj tsawg xyoo lawm? 15 xyoo los. Ub, cov Hmoob nyob uas Moos Kos Tsaim no 15 xyoo tab twb tiav niam tas li yog. Loj them yog. Koj kawm ntawv koj kawm txog lawb dab tsi lawm? Lawb 10 xwb yog. Ces nej twb kawm ntawv tag nej tuaj ncig ua si no xwb los los yog cas? Nej kawm sawv ntxov los nej kawm tsaus ntuj os? Nej kawm tag kis sawv ntxov yog. Ces kuj yog ib qho zoo mas. Puas muaj Facebook tej na? Facebook hu li cas no? Zaj Thim Vaj no yog. Sau ntawv Nyab Laj xwb yog. Koj tus xov tooj ne? 0835 xwb. Không phải, 0813859063. 0813859063. Koj tsis paub hais lus Hmoob los? Tsis paub hais. Txawj coj taub hau zoo kawg yog. Nej cov nyob rau teb chaws Moos Kos Tsaim no nej nyob rau hauv chaw ncig ua si nej paub paub cai yom, yus nug li cas nej teb li ntawd yom. Ho rau lwm qhov mas yus nug tsis teb li yom. Nej siab zoo zoo es yog. Nej niam nej txiv txawj txawj yug nej, yug tau zoo zoo nkauj thiab txawj txawj hais lus. Ua tsaug na los. Ua tsaug. Tus tom no hu li cas no, cas nws tsis tig los tom no li? 29 xyoo. 29 xyoo yog. Ib nyuag tham txog me ntsis koj thaj chaw ua si no thiab qhia koj npawb xov tooj tej es ho tso rau no cov Hmoob nyob txawv teb chaws lossis nyob lwm qhov los yog hais tias cov phooj ywg sawv daws leej twg xav tuaj ua si rau Moos Kos Tsaim no yom, ces koj ho qhia nej lub zos thiab nej thaj chaw nyob ces nyob lawv ho tuaj es lawv ho tsis paub no na ces lawv ho hu xov tooj rau koj yom. Ua li tau mas, kuv lub thaj chaw nyob lub zos Laj Pav Ntees na, nyob rau Moos Kos Tsaim. Kuv tus xov tooj ces 0339292222. 0339. 292. 292. 222. Ob, ob, peb tug ob los? Plaub tug ob tom qab na. Ob, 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 plaub tug ob na. Ua li ntawd na ua tsaug rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus. No yog nws yog ib tug koj hu Zeb no yom? Yog Hmoob Yaj thiab no, nws yog peb cov Hmoob Yaj thiab. Tsis hais nej cov nyob rau txawv teb chaws xws li teb chaws Nplog, teb chaws Amelikas, teb chaws Thaib lossis Fab Kis teb lossis Nyab Laj teb no na yog. Nws qhov chaw ua si no koj muaj chaw pw los tsis muaj? Muaj chaw pw huv tib si yom. Ces txais tos txhua lub sij hawm, yog neeg tuaj ua si rau ntawm koj thaj chaw no ces yeej txais tos. Hu xov tooj rau kuv ces ua li ntawd ces ib pliag kuv muab nws tus xov tooj tso hauv no thiab os. Ces nws lub tsev no, koj qhov chaw pw no ne, kuv xav nug koj tias yog lub sij hawm uas neeg tuaj ncig ua si pw coob coob no ne, ib hmo no li cas nyiaj lossis thaum neeg ho tsis tuaj lawm ib hmo no koj yuav li cas nyiaj no? Hais tias kuv lub chaw so no ces su laj no ces lub sij hawm ib hlis mus txug 7 hli, ho hlais ces ib leeg pw ntawm no ces yuav 300 txheeb, 300 txheeb. Tsis qhov ces muaj noj hmo hab muaj pw hab muaj noj tshais thiab, yog lub hli 8 thiab hli 9 no ces yuav 305, 350 na yom, cov sij hawm ces yuav 300. Ces raws li koj hais ces lub 1 hlis mus txog ntua rau lub 7 hli, ces pw ib hmo 300 txhiab lossis ib fooj no 300 txhiab yom? Ib leeg na, ib leeg, ib leeg 300 txhiab ces noj hmo, noj tshais thiab pw thiab. Ces hais tias koj yug mov, yug hmo thiab yug tshais no mas yog thiab pw ib hmo ces yog 300 txhiab. Ces lub 8 hli rau lub 9 hli ces ib hmo no ces yog 350, 350 txheeb. Rau lub sij hawm 10 hli, qaab 10 hli mus rua rov 12 hli ces 300 txheeb xwb. Ces lub 10 hli mus rau lub 12 hli ces 300 txheeb thiab xwb. Ces puav leej muaj mov noj li. Muaj mov noj li. Ces yog hais tias tuaj pw hauv no es tsis noj mov mas tsis kam thiab yom? Muaj li kam mas tab sis mus noj dib dhau tau hab ces, nws noj dib dhau tau hab ces nws nyob ntawm nws tus kheej, nyob tus kheej mas. Yog hais tias nws ho tsis noj mov ne koj ho yuav li cas ua? Yog tsis noj mov no ces yuav pw xwb no ces 120 ib leeg. Tab sis mas yog noj mov no ces kuv xav tias yus noj mov vim tuaj ntawm no mas kuv ua cov qab qab thiab na, cov hais tias peb lub zos no muaj cov qab hlo mas kuv ua rau nws noj xwb. Mas yog noj mas tav twg plaub tsib leeg mas tus tsum noj muaj rau xyaa yim cuaj kaum tas yam li na. Ua rau cov hais tuaj no mas nws kub sab lom zem. Yog, ces yeej yog li uas kuv tus kuv zeb no hais, yog hais tias nej tsis noj hmo, tsis noj hmo tsis noj tshais es nej mus noj lwm qhov no ces ib tug 120 txhiab, yog, lossis ib tug 120 txhiab lossis hais li lus Hmoob Nplog hais ces ib xeem ob no, ib xeem ob no na ces 120 txheeb na ces tsis noj. 15 dollar los? Peb nim hais koj ces koj thaj luaj na. Ces uas li uas tus kwv zeb no hais na ces nej leej twg tuaj no ces nws muaj chaw pw thiab nws lub tsev mas ib pliag peb mam mus saib hais tias zoo li cas na. Kuv yuav coj nej mus saib tej chaw pw thiab tej lub tsev seb nws ho ua zoo nkauj npaum cas ua thiab. Ua tsaug rau nej, yog nej tus twg tuaj rau Moos Kos Tsaim no ces lub zos no no ces tuaj saib xyuas muaj tej no muaj liaj zoo zoo ua si tej no na. Tus ua kwv ne, thaj chaw ntawm nej no cov neeg tuaj ua si lawv tuaj lub hli twg, lub sij hawm twg, txog rau lub sij hawm twg coob dua los tso tus dej los hauv tus kav xyoob no. Ntawm no yog tus tij laug lub tsev, lub tsev qhua. Tej no ua txawv ib yam Hmoob thaum ub na, txiv vov kuv yim xwb. Tiam sis mas xov tsis yog xov nruab yam thaum ub, xov zoo zoo. Amelikas lub tsheb. Ntawm no yog ib thaj chaw zoo nkauj, zoo nkauj heev. Tshav puam si, tej liaj tej teb, saib tej liaj tej teb tim na. No tus tij laug lub tsev muaj tsis paub pes tsawg xab nyob rau hauv na. Ntawm no yog lub tsev qhua, ces leej twg tuaj ua si thaj chaw no ces ho tuaj pw rau no thiab. Ub, muaj paj zoo nkauj, tij paj, mab paj ntoo, txiv mab txiv ntoo. Cov tau txhua tsav txhua yam, zoo nkauj kawg. Xyoo no muaj tsib chav. Tsib chav saud. Tsib hoob no mas. Tsib hoob. Tsib hoob ces tsib foog no hais lus Nyab Laj. Tsib foog. Ces koj hais me ntsis lus Nyab Laj es Nyab Laj pom no los Nyab Laj ho paub thiab. Koj lub tsev no muaj pes tsawg fooj yom? Koj hais me ntsis. Muaj tsib fooj. Nyob zoo kuv ib muam, koj nyob ntawm no koj nyob rau lub zos twg? Kuv nyob lub npam hu ua Npam Hav Xyooj ntawm no, xav Laj Pav Tawm no. Xyoo no muaj pes tsawg xyoo lawm? 15 xyoo xwb. Puas tseem kawm ntawv? Kawm xyoo no kawm lab 10. Kawm lab 10 xwb. Ntxim hlub kawg. Puas tau muaj tus hlub los yog muaj txiv os? Tsis tau. Qhov nyuag 15 xyoo xwb tsis tau. Nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no ces 15 xyoo mus xwb ces lawv tsis tau pub yuav txiv na. Yuav txog 18 thiab 20 xyoo mas thiaj li tau yuav txiv os. Ces koj kawm ntawv no puas xav kawm thiab kawm tas koj mus kawm hauj lwm dab tsi os? Tsis xav mus kawm hab tsis tau xav su. Mus kawm thaum twg yog kawm tsis los lawm no ces li mam su. Li ntawd, koj yog xeem Hmoob dab tsi? Kuv yog xeem Hmoob, Hmoob Lis. Hmoob Lis. Puas muaj Facebook los yog puas muaj xov tooj tej ntawd? Kuv muaj. Qhia koj tus Facebook rau no. Kuv tus Facebook hu ua Feeling no. Ntawv Nyab Laj xwb na. Peb tsis paub ntawv, tsis paub ua Hmoob, ua ntawv Hmoob ko paub tsawg tsawg xwb. Yog dau ces yog paub me mis hab yog tus sau no ces tsis paub. Yog, peb yog Hmoob tiam sis mas peb tsis paub ntawv Hmoob no. Tab mas kev los me tseem paub tsis peb ne. Ib yam xwb, txawm leej twg los tsis kawm ces tsis paub ib yam xwb. Ua li mas tab mas ib yam ntawm peb no ces tsis kawm lawm ne. Peb yog cov ua ntej peb mas kawm tab mas ib yam peb cov no ces yog tom qab lawm tsis kawm lawm tsis paub. Rau siab kawm na, puas xav ua movie os? Xav thiab. Li na, yog tias xav hauj lwm, xav movie no ces ib ob hnub tej muab koj tus fev, thaum twg kuv hu no ces tuaj nrog kuv ua movie na. Ua tsaug ntau na. No tseem tab tom yuav xam phaj cov hluas nkauj no. Los los los, hluas nkauj kom sab mus nrad tham thiab kuv xam phaj. Kuv los lawm. Nkauj Hmoob koj hu cas?